AIFAESA prevee orsamentu hamutuk 250.000 ba konstrusaun laboratóriu. Orsamentu ne'ebé AIFAESA sei aloka ba konstrusaun laboratóriu ne'e mai husi apoiu fundus infraestrutura hamutuk millaun 1.3, ne'ebé sei foti uluk 250.000 hodi konstrui infraestrutura ba laboratóriu. Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Viegas, informa iha fulan ne'e AIFAESA hahú loke ona tenderizasaun, nune'e tempu badak bele konstrui ona laboratóriu ne'e. Orsamentu ne'ebé maka alokadu mai AIFAESA desde 2023 ne'e 250. I depois orsamentu ne'e mai fali iha 2024, nafatin 250, i 2025 realoka fali. Orsamentu ne'ebé maka aloka só bele halo ba konstrusaun infraestrutura ne'e rasik. La inklui reajentes, ekipamentus no servisu sira hanesan muru, servisus muru, seguransa nian i ba iha arredór parke nian. Entaun, apoiu husi fundus infraestrutura, proposta ne'ebé maka AIFAESA hato'o 1.4 milhões, mas husi ADN aprova ho 1.3 milhões. Entaun, osan ne'e alista ona iha fundu infraestrutura ba 2026, maibé ami sei hahú prosesu iha 2025 ho orsamentu ne'ebé maka aloka mai iha AIFAESA 250. Bele loke uza kode ida-ne'e, entaun ita hahú prosesu, maibé pagamentu ne'e iha 2026. I prosesu aprovizionamentu, CNA mak sei hahú ho prosesu aprovizionamentu. Daudaun ne'e AIFAESA sei servisu hamutuk ho Indonézia, hodi lori amostra no produtu sira ne'ebé presiza halo teste ba BPOM Indonézia, tanba to'o agora Timor-Leste seidauk iha laboratóriu rasik. Dilma Suzeti, Romualdo Neves, GMN.